Ah, lah suami TikTok ni, tu dikirim putiahnyo. A few moments later. Kau main TikTok juo lah kato, eh. TikTok haram. Kan lamo nah kawan nan tibo tu. Cek kini bajanji je. Jam 3 je lah, jam 4 yo. Ha, kau ya. Hei, kawan! Eh, yo, Bro. Ka. Alah pulang sudah. Lah. Tapi lah bajanji jam 4. Ah, kini ado TikTok kini. Cukup lah, kawan. Di pesawat macam TikTok, eh. Penampak di rumah berang mak awak. Iya. Ah, iyo. Di pesawat macam tu. Ah, cukup sampai ya. Kawan nak? Ini TikTok arah-arah tu, mak. Lai. Ha, main, Mak. Ha, ko contoh yang. Ha, ko agong si. Ah, di mata ni bukan tak? Umur-umur. Jalan. Oh, eh, takajik. Eh, Tia. Lah lamo nak masuk bawah. Dia patang, dia kau kama, ye. Yo. Gara-gara paja tu. Jadi itu pedih tu. Paja yang anu tu? Yo. Iyo, masalah kan kini TikTok lagi trending ni. Kenal kawan-kawan awak? Wah. Setia. Siapa namo? Iji ko sia? Pak, main TikTok lo. Yo, main TikTok lagi trending ni, Tia. TikTok haram tu. Haram? Sabele. Tapi awak ndak suko TikTok tu doh. Banyak. Kalau TikTok yang kalau nak, kawan yang kalau nak. Jadi, baa Tia masalah TikTok, wah? Kan, TikTok tu nak, tu bahan urang Yahudi tu. Nyo baa caro e nak, urang Islam ko, eh, umat Islam ko, gilo TikTok tu neh. Ilang urek malu awak ko dek neh, urang Yahudi tu. Bisa kan, den gitu deh, kawan. Itu leh. Ancak yang kalau napo leh. Nanam padi, buek banyia, lado, do pedah ai. Jadi, di urang ko lagi trending tu, ikuik an. Awak tu caliak nak, di main TikTok je. Ketek, tuo, mudo main TikTok je. Baa bantuak deh. Moral, etika tu ilang dek TikTok tu. Rubah diri surang tu. Berarti, yang kalau Yo, ancak tu. Ancak. Awak baru takanal awak, baa guno TikTok ko. Apuih lah kini, Cak. Lah, bro, hapus. Iyo, kawan, yo. Ha. Nah, tu yang galon. Awak ka pi ngundang, ah. Ngundang? Pi ngundang, entar deh. Jadi, jadi. Lah, untuak apuih TikTok tu. Jadi, elok. Elok. Lah, bro. Jadi, awak jan demi mulai dari detik kini ko juo, jan main TikTok leh. Awak apuih, oke? Oke. Awak tujuan batua jo Tiah tadi tu. Awak pikian apo masa depan awak, TikTok ko ndak ado, manga guno cak cuci piriang awak lagi cuci tadi. Piriang masa depan awak, kan iyo model tu nak kawan ah. Ha, jadi pulang ni, awak cuci bantu amak awak tu. Awak ka nanam lado yo ko. Ah, jadi tibo di rumah beko ndak? Ah, awak Hapus TikTok, cuci piriang, tanam lado. Oke, kawan. Haram. Hei! Ah, ko tok, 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 ko haram, ko? Haram. Aduh, dia nyabuik tadi ko tok, tok, kan? Ndak, tok, tokok. Nah, tadi tok. Dan jadi ko haram. Maksudnya, haram. Kegiatan haram. Tanyo kan kawan tadi, aduh, dia nak. Di ma lo tak haram, perkembangan zaman ko, bro. Iyo. Ado urang main di YouTube, ado lo urang main di TikTok. Iyo, batua kecek Ukiah tadi lewat tadi sinan, awak sadang main TikTok, TikTok. Daripado main iko. Aduh, kayak itu doh. Cak kayu sawah leh je. Ado nak basawah tu TikTok dan awai. Di TikTok ko, kalau tu cuci piriang ado. Cuci piriang, orang cuci piriang ah. Mang sia sajo tu nah. Nak tahu den sia, ado episode baru, nak tahu den sia, sia Subana den. Ado lah, ado lah, tobat nah. Ado misalnyo hobi TikTok daerah Tian, nak muat daerah kawan nah. Iyo. Tanyo kawan, kok kawan masalah TikTok sampai jungkir baliak eh? Ya, ado namo di baliak. Ayo, samo. Ado, eh. Aduh, iya, iya. Ya, udah lah, ya. Itu dia tadi nak salah. Nah. Ya. Yang basamo dulu tu yang baru, Cula Meta Meta. Kita tanang, Bunda. Itu kan, ya, kok, oh, jalan di jauh. Oh, udah itu. Itu kayak goyang. Nih, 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 nah, nah. Nah. Wah, dulu. Yo, dulu tagak lah siko, ah. Dah, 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 dah. Alah, tu apa dah, gua? Yo, lah, suai. Mata lah, suai. Yang kau nak apa dia, nak? Ayo, merdeka, ubur-ubur namanya tu. Ubur. Oh, iyo, iyo, terus, Kang. Alah, alah, alah. Alah. Nah, mulai itu tadi tu. Yo lah suah kira. Mana lah suah? Media awak terkenal tu banyak, YouTube ado, TikTok ado. Iyo, dulu, eh. Iyo, tapi yang kau menit tu hilang ni. Yo, ada sana tadi nak nio abang TikTok, tapi suruh jual. Ah, mau sia, tadi mau apa, iyo lah. Lah, bayar lah deh. So, tunggu ya, main TikTok ya. Oke. Tinggal aja TikTok ni gini. Lalu pun nak maban ni. Kok kawan aku senang, gue. Dah ukiah yang ma manyabuik dah. Tu kiro gak tahu macam ni. Wah, oi. Tunjuk ni. Nah, ngomong-ngomong, ukiah tu nak. Ngomong-ngomong, ukiah. Nah, maksudnya ukiah tu, ah. Ulun nan disabuik haram tu pernah lo nampak, Raden? Pernah. Pernah, banyak pernah. Keceknyo tobat je tadi. Aduh, manyasal je. Virus TikTok ko kini lah marajalela, ndak manga-manga virus corona ge doh. Ini lerang doh. Wah. Internasional. Tapi apa yang hilang? Iya, iya, iya. Wah, mangecek je. Iya, iya, iya. Eh, dah malam lah, mandi dulu. Cukup anu, dua main TikTok mah. Udah main TikTok mah. Aku tahu mah, kok tega. Yalah, kawan-kawan lah. Malam bawa kamera eh, kawan. Kok lah suah TikTok eh. Badi malam main TikTok, di kantua TikTok, di WC TikTok. Cubolah lu, yo. Lah, salah. Ah, cubo deh, kau. Meanwhile. Oh, iya. Oh, yang alun. Weh. Oh, kawan aku. Iko agak ko karaoke, oh. Ndak picayo, ndak picayo. Mah, di lakang ko, ah, mainnya gini, ya. Tapi nongkrong, ah? Haram, haram, cek, TikTok, nah. Ah. Ah, oke, Pak. Itu. Cak liak lah, kau ndak picayo, Bang.